Аҳабла ҿыц Аргәын имҩаду иҟоу 10 еихагылак змоу 41-тәи аҩнаҿы мызкы инеиҳаны иҵуеит алифт аус амоуижьҭеи. Иуадаҩуп мышкахьы изныкымкәа ажәбатәи аихагылаҿы инхо, ахәыҷы дызмоу аԥҳәыс лзы ҵаҟа албаара, нас ахалара. Баҩ рҵәыроуп уҳәар алшоит аидара змамкәа згәабзиара иақәгәыӷуа џьоук рзгьы. Ари аҭагылазаашьа ауадаҩрақәа рызцәырнагоит зықәрахь инеихьоу, ахалара албаара злымшо зегьы рзы. Больше месяца не работает. Говорят, что там украли. А мы после инсульта ходить не можем. Ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа аҳабла ҿыц 30 ҩны инарзынаԥшуа рынхацәа ирызцәырҵит. Есыҽны акакала алифтқәа рныҟәара аанкылон. Аибашьра ашьҭахь инаркны ҳлифт хар амаӡамызт, аус ауан, аха абыржәы ааигәа адетальқәа акыр ӷьычит абра алифт аҟны. Убри нахыс мчыбжьык алифт аус амуа ус игылан, ара абыргцәа нхоит, ахәыҷқәа змоу ыҟоуп, зегьы шьапыла ихалон, ҳгәаҟуан даараӡа. Абҩа зҭоу алифт аус азыруа амырхуан ацәгьоуцәа. Убри ашьҭахь алифт аусура иаҟәыҵуан. Иажәхьоу алифтқәа рҿы ауп дара абҩа амхра ахьрылшаз. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аибашьра ашьҭахь аҭыԥ рыман, аха уажәы абар мызкы иназынаԥшуеит алифтқәа рҿы абҩа амхны агара еиҭалагеижьҭеи. Аԥсны алифт аиҳабы Ҭемыр Чкоту иҳәеит абҩа амхны 1000 мааҭ ҳәа ишырҭиуа, иԥхасҭартәыз алифт ҩаԥхьа аусуразы 5-6 нызқь мааҭ шахҭынҵатәу. Ҳлифтқәа аангылеит, акы, ҩба акәым, хԥа ракәым, иаразнак 20 алифт, 20 алифт, уи маҷӡам, ауаа рацәаны иргәамԥхеит, аха ҳаилыркааит иҟалаз аҭагылазаашьа, ҩымчыбжь, хымчыбжь раԥхьа иҟалеит абри аҭагылазаашьа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, иаанкылоуп алифт ԥхасҭазтәуа ацәгьоуцәа гәыԥҩык, ицоит аусҭҵаара. Зықәра намӡац аанкыланы ҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа анынарыгӡоз аамҭазы. Кьаразаа рыхьӡ зху амҩаду аҟны игылоу 11-тәи аҩнеихагыла аҿаԥхьа алифт амаругақәа анеимырхуаз аамҭазы. Уаанӡа Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь аҳнықалақь ахадара рҟынтә адырра ҟаҵан ҳазҭоу ашықәс октиабр 20-23 рзы аҳабла ҿыц аҟны аҩнеихагыла 15 рҟны 15 лифт амаругақәа рымхны ишыргаз азы. Алифтқәа ирымаз амаругақәа абҩа рылоуп, аусларгара иацҵоуп. Иԥҽу урҭ аларушәартә иахьыҟоу алифтқәа змоу аҩнқәа рҿы Урыстәылатәи аинвестициатә программа ҳәа ақәырҭагӡаны алифт ҿыцқәа рзықәыргыларазы аусурақәа цоит. Ҩышықәса рыҩныҵҟала Аҟәа ақалақь аҿы 70 лифт рыԥсахит. 2019 шықәсанӡа ирыԥсахраны иҟоуп даҽа 80 лифт. Алифт ҿыцқәа рҿы абҩа аӡара залшом, иара злақәыргылоу атехнологиа бзоураны иахьыҟоу аӡәгьы дзынаӡаӡом. Иахьазы аԥхасҭа зауз 20 алифт еиҭашьақәыргылоуп, даҽа 10 абҩа зҭоу амаругақәа Урыстәылантәи раагара иазыԥшуп. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.